Tunia hi episode 8 ini ngai diu ahi. Alice in Darwin in medal apeh chu ave in, apeh nilhah a Darwin in abehpeh le masanga Darwin toh umkhom lai lhon chu ageldoh in, ache tah ding jeh hin Darwin hitia dalhah ding hi agel a hile hahsa asa lheh e. Kate Harris a akile got tan Alan agache in, nache got tahtah hitam, Will la hung lou ding ham tin adai jin, chupet hin Will ahung lut in, Alan in adai jin, Kate toh nakilhon got ham atin, adai lele in ahile Kate in, hichepa thusei hi imachan la hih in, ama hi sum jouse ajahchai tokah a hung kimoh le lou ding ahi atin. Alan in jong hiti hin ham hih in, Alice hiti hin aham ngai poi atin, ama jong thipbeh chan achedoh tai. Hinlah Will in Kate koma itobang mi hijongle chun kalungset thotho ding nahi atin, Kate in itihchan hijongle neilungset ding hinam, ijemtin Alice hung kile ahile, tua neilungset banga neilungset ding hinam atin ahile, Will in lungkham hih in, Alice hung kile le hung kile lou le, nang kalungset nahitan, iti hijongle kalungset ding nahi ati tai. Darwin nu hi Sakchai koma agache in, Darwin teni kichenna lekha chu avetsah in, ipi thu momong um ham, akichenna lhon hi mo ahi meimei ahi kahe e. Nari hi VIP ahi kahe in, itobang mi ham atin ahile, Sakchai in top secret ahin kasei thei poi atin. Darwin nu in masanga jong top secret ahi nati uva, kajipa hiche jeh a ahinkho achan lo hi chu me. Kajipa in top secret mission ahi atin sei jong eiseipeh pon. Mission a chun agache in ahinkho jong ahin chan lo hi chu me atin, ama jong hi alungnom mo lheh jenge. Ajipa tobanga achapan jong hitobang hinkho ahin tohkhah ding hi akicha lheh jengin, Sakchai koma thutah neiseipeh in ati tan. Sakchai in Nari hi numei phatah ahin, ama dinmun hi itobang hijongle Darwin a dingin boina imacha hin boldoh ponte atin ahile, Darwin nu in Nari hi koi momong ham tin adongin, ahivangin Sakchai hin imacha aseipon. Darwin nu hin, naseidoh nom lou ahile akhoh poi, keiman kiholdoh nang kate atin lungnom mo tah hin apotdoh tai. Achedoh doh hin Sakchai in Darwin hi phone abolpeh in, nanu in Nari hi VIP khat ahi ti hi ahedoh tai atin, chupet hin anu hin Darwin hi phone ahin bol in ahile Darwin in aseijin, Sakchai in kihetmosah tah in kihoupi in atin, Darwin in anu phone chu ala in ahile anu hin hoiya na um ham, ikihouna ding khohtah khat aume atin, Darwin in, kaboi e, nilhah le kimuto te atin, chupet hin Darwin nu ho gari maiya hin gari khat ahung kikham in, anu jong tija val in apeng jah jengin ahile Darwin hin anu toh kihou jeh chun aja in, naphat hinam ati tai. Jesse khel hin pen in Alice an neh ding ho hi asemtup peh e. Pasal khat hin Darwin nu te gari chu ahong in a driver nu hi akap lih tan. Darwin nu jong ajam go in a phone jong chu gari sunga adalha den tan. Anu luchang tah hi atepeh uvin ahile kho ahetapon. Gari khat a chun kho ahet lou pum chun ahenglut tauve. Darwin jong hi anu o ajah lou jeh hin alunggim lheh jenge. Alice in Darwin hi ahol keijin hung lhung tam atin ahile Pen in hung lhung vah tante atin, Alice hin an jong ne nom louvin Darwin hi angah ngah e. Darwin in jong Sakchai hi phone abol in, anu hi min kidnap abol ahi ahetsah tan ahile Sakchai jin ahol dingin kin jong mi hin sol ing kating. Princess chu keihon escort bol tauving kate ati tai. Chuphat in Darwin in jong anu hol ding hin insunga lut talouvin akile tai. Kan holoi in jong Darwin nu kidnap kibol thu chu ahetauvin, Darwin in amaho loi hi kimuto dingin akou khom e. Petra in King Henry koma Hades hi Harisos a kona jam manga Thailand langa ajam thu chu aseijin ahile, King Henry in hiche thu hi gangtah in Sakchai hetsah pei in atin, Petra in jong henge atin, ama jong kintah in achedoh tai. King Henry jong hi alung akham lheh jenge. Darwin nu a guard teni jong athat uvin gari sunga chun akoi uvin, police ho le Darwin holoi hin agamudoh tauve. Kan in Darwin koma anu kidnap bol hi Hades ahi ding chu asei tan ahile, Darwin jong hi alung agim lheh jeng tai. Chupet hin a phone khat hi ahungin, aman jong ala ahile Hades hin anu toh hin akihousah in, Darwin in anu koma hoilaiya na um ham atin ahile anu hin, hichepa toh hin imacha kihoutohna nei hih beh in ahin tin, Hades in phone chu alahpeh in, Darwin chu akihoupi tan ahile Darwin in, nang koi nahi ham atin, Hades in hiche chu tuhin athupi poi. Koi kahi hi asunga hon jong naseipeh tauvinte. Nanu toh kilhehpi ding hin mi khat kangaicha e, ati tai. Alice jong achedoh ding tah jeh hin a badge chu ahin ladoh in, Pen koma chejou hi neibehpeh in tin akibehsah tai. Hades in Darwin koma, ken kangaichat hi Princess Alice ahin, hiche chu nabol thei ding katahsan e, atin. Phone chu athat tan ahile, Hin in ipi angaichat ham, atin, Darwin in jong Princess Alice angaichat ahi, ati tai. Darwin jong akile lou mong mong phat hin Alice jong alunggim lheh jengin, Pen in Admiral pa ho toh kabon uvin ka ready tauve, atin ahile, Alice in Darwin hoilai a um ham tin aholin, Pen in, ahung lhun lou hi kei jong kalung adong e, atin, Alice in ipi ti mong mong ahidem, phone gabol in, atin, Pen in jong a phone chu ala ahile, aloi hon message ahin thot nu chu amu tan. Lungdong tah a aum ahile, Alice in ipi thu um ham, atin, Pen in jong a-im thei tapon, Darwin nu kikidnap thu chu aseipeh tai. Chuphat hin Alice in gangtah in Petra hi phone abolin, Petra in jong Hades Thailand langa ajam thu chu aseipeh tan ahile, Alice in, Darwin nu amatna jeh hi ajeh khat um tei ding ahi, atin, Petra in, himai thei ahi, Darwin koma ahin contact uvem ti dongin ati tai. Ahin Alice in, kapu toh kakihou nom e, atin ahile, Petra in gangtah in a phone chu King Henry agape tan. Alice in, Harry Sosa kahung kilena ding hi delay kabol e, ajeh chu Darwin nu hi min kidnap abolin, hiche kidnap bolpa hi Hades ahi ding hi ginmo ahi. Hiche jong chu kei jeh jong himai thei ahin, chujeh a kaumdan a kahuhdoh ding ahi, atin ahile, apu hin, a danger val e, atin ahivangin Alice hi anom pon. Darwin le a insung miten eiho dingin hinkho phal ngamin protect eibol uvin, eiho jeh tahtah in jong apa in thina chan ana toh e, atin ahile, apu in, ima jouse nahet soh hitam, atin, Alice in, henge, ijemtia anu hin vangsetna atoh kha ahile, kei le kei hi kakingaidam jou lou ding ahi. Naphal lou ahi jongle kahung lou ding ahi, ati thotho vin ahile, apu hin ipi hile nakham thei deh pong kati. Ahin hung ching thei jin lang, phatah in hung umin, atin Alice in, henge, atin ama jong akipah lheh jenge. Chuphat in aman jong avan akikhel in ahung kigongdoh tan, Sakchai in amu phat hin, ipi bola hitia chu nahung kivon ham, atin ahile Alice in, Harry Sosa kakile lou ding ahitai, kapu kakihoupi in kapu in jong phalna eipe tan. Tuta dia Darwin nu ihuhdoh ding u ahi, ati tai. Darwin holoi in jong Hades umna hi hatah in kholna anei tauve. King Henry in Petra koma gangtah in advisor hoi hin khomtup in, atin, ama jong hin ipi kibol le phadem tin agelgel e. Prince Andrew jong khohelouvin tola ana lhun ahile Mona hin agamudoh in, Alan in jong ahin mu phat in ahin dallut in, gangchal in aman jong ambulance hi akou loi chal tai. King Henry in advisor ho hi akimupi tan, aman jong agamsung thu ho hi aseijin, Alice kithopi dinga a second successor ding hin Alan adeisah thu hi aseijin, nangho in gel leu chun, Alan hi lhingponte tia nagel maithei u ahi, ahivangin ken vang ama hi katahsan in, mipi ho hi phatah a kihoupi thei ahi. Alice chunga ahilou lou a thu kithang ho jouse jong abonin suthip uvin lang, gangtah in coronation program aum theina dingin hin gongtup uvin, ati tai. Alan hi second successor a alhandoh ding thu hi Mona in ahet phat hin ama jong hi akipah lheh jengin, hinla Alan hi anom pon, ka accept nom poi, atin ahile anu hin aphoh in, mi jouse hibanga leng hi ding nom a, ibola nang nahi nom lou ham, nalah lou thei lou ahi, atin ahile, Alan hi anom mong mong pon. Atil abul a pat a kahi nom poi, atin anu hin, nahi nom, nahi nom lou thu ahipon, nalah ding ahi, atin ahivang hin Alan hi anom deh pon. Ama hin apa ding agelin, kei sanga kapa hi lhingjo ahin, kapa joh hi ahi angaije, atin ahile anu hin, nanop lou jongle thipbeh in um in lang, crown hi nanga hi thotho ding ahi, tin Alan chu ajolin akinel lhonin ahile, apa hin nanu thusei chu adih e, atin Alan hin, hijongle adih adih lou thu ahipon, kei kahi sanga nang nahi ding joh hi chu me, atin apa koma chun aseijin ahile, apa hin, kei ding gelin lang title hi kilah tete jin, atin ajol tan. Alan hi la anom deh pon. Ama jong lungnom mo tah hin achedoh tai. Alice jong Darwin ho koma chun agachen ahile, Darwin in amu chun kidang asan, laiya ipi nabol nalai ham, atin ahile, Alice in nanu akihuhdoh tah in kile pong kate, atin, Darwin in ama hi achombeh a kakihoupi nom e, atin, Alice chu apuijin, room khat a hin apuilut in, Alice in thu jouse abona kahet soh kei ahitai. Hades in nanu hi kidnap abol ahin, apu komin jong kasei jin eiphalpeh tai atin ahile Darwin in, hivanga hiche hi thil danger tah ahi atin Alice in, nangin jong kei ding jeh a boina tampi natoh in, napa in jong kapu ding jeh in ahinkho chan ana chan hi chu me. Nei kithopi nau hi keiho in jong kalethuh diu kanom e atin ahile, Darwin hi ada lheh jengin ima aseipon Alice in, ijemtin idinmun lhon hi kikhel henlang, kapu hi min man tale, nang imacha bol lou hela, na in langa nakile jeng ding ham atin ahile Darwin in, nang le kei hinkho hi compare thei ahipoi atin Alice in, ibola ka compare thei da ding ham, nang jong mihem nahin kei jong mihem kahi chu me. Kei hi title khat toh hung pentha kahi ati bouseh akikhetna ahin. Hiche jong chu kei kadei a kachan jong ahi dehpoi. Ka crown, ka title hi dalha jongleng mihem kahi thotho ve atin. Darwin in nei gelkhoh a nei khohsah chu kakipah e, ahivangin tu chunga Hades hi a serious lheh jengin, oi ahi jong hi ki-imang lou helin ahung kiphongdoh e atin ahile, Alice in Hades a serious banga chu kei jong hin serious tah a kasei ahin, naphatna ho hi keiman jong alethuhna khat ima khat bolpeh ing kate atin. Chule kapu jeh in napa in ahinkho achan lon, kei jeh a nanu in ahinkho achan ding hi kanom mong mong poi. Nanu huhdohna ding hin kahinkho jeng jong katohdoh ngam e atin ahile, Darwin in jong sei ding ahepon athipchet tai. Darwin phone a hin unknown number khat a call ahung kibol in Kan in Sakchai koma asei jin ahile, Sakchai in Ling koma gangtah in a signal chu track bol in atin Ling in jong track abol tan. Kan in Darwin koma a phone hung thu chu asei jin, Darwin ache got na ahile Alice in aginmo jeh hin Darwin chu ason in, ama ache jel in a phone chu ala tan ahoupi in ahile, Hades in Alice ahi hi ahechet e. Alice in Madam Sawani chu gangtah in lhadoh in atin ahile, Hades in chuvang chu beicha khenna kibol ponte. Phem khat kamu lou ahile bol ponge atin Alice in, tuchung mi kikhel tona ima um ponte atin ahile, Hades in chutile tahmel in kihou ta hite atin a phone chu athat tan. Alice in D team ho koma abana plan ding kigong uvin atin ahile, Darwin hin, hiche thu a nang toh akimatna aumpon. Hiche team a hi kei in charge kahi chu me atin. Amani jong akinel lhon in ahile, Sakchai in Alice koma nalungkhai khi dom in, hiche mission hi Darwin kin ahin, ama in hin boipi intin, chance khat vei beh napeh thei hilou ham atin ahile, Alice in nopmo asan aman jong ngaidam athum in. Ahivanga naboncha kei uva ka plan hi nangailhah diu kanom in, ilolhin uva ahile, ihuhdoh jou ding u ahi atin, Sakchai in na plan ipi ham tin adong in, Alice in jong a plan chu asei tai. Alangkhat a Darwin nu hi a-eng bol lheh jeng uve. Darwin phone a hin Hades in phone ahin bol kit tan. Tuchung ikihoutohna diuva hi koimachan asuhboi lou ding kakinem e atin. Alice in D team ho koma a plan ana seina a chun, ipi hile Hades in phone ahin bol kit ding ngah u hitin, ijemtia kihoutohna hi alolhing poi ti ahetna hile, boi ding ahi jeh hin Darwin hin kei eimat tabanga abol a, anu toh hin eikilhehpi got ding. Adangse chu Hades in phone ahin bol jou kit phat le kasei ding ahi. Ilhahsam nau amu ahile, chuchu advantage a kilah ding. Chuji tahtah jeh a nanu hi amat a, by force a kidilpi ding eigot ding u ahi ati tai. Alice sei tabang chet chun Hades in Darwin koma nanu kikhelpi dingin Princess Alice kadei jeh atin ahile, Darwin jong hi anom tan. Hades in, jingle Princess neipedoh le chun ima jouse kichai ding ahitai atin ahile, Darwin in amun le aphat adong in, Hades in tuta din Princess chu gaman phot phot in ati tan. Darwin jong hi alung agim lheh jenge. Kate jong Herisos aga nunglhun tan, Alan hi second successor a apu in alhen ding thu ajahdoh hin, ama jong hi alung adong lheh jengin apu koma aga chen, Alan hin alah nom mong ding hinam atin ahile apu hin, imacha ti ponte, alunglut ahile imacha bolmo nei pontin, mipi ho jong phatah a deal thei ding ahi ati tai. Akihou pet lhon hin Petra ahung lut in, Prince Andrew damlou a hospital a um thu chu asei jin ahile, Kate hin ipi ti dan ham tin alunggim lheh e. Alan jong hin apa hi hospital a aumpi in, Kate in Alan hi phone ahin bol in apa chungchang thu chu ahin dong in, King Henry in jong akihoupi nom jeh chun a phone chu apen ahile, Alan hin apa hi kapu nakihoupi nom e tin athouvin a phone chu ape tan. King Henry in, "Nadammo thu kajan, naphat hinam?" atin ahile, Prince Andrew in, "Iti nadonbut jongleng kipah pon nate," atin. King Henry in, "Ken kahin call tabang hin nangin Alan hi call bol in lang, hiti chun nahin donbut le ipi nagel dem?" atin ahile, Prince Andrew in, "Aphat ding kadei ding ahi," atin, akihouna lhon hi Alan hin bangpang khat ahin angai ji. King Henry in, "Ibola kalungset lou dan a nagelgel jing ham? Kaseidoh lou vanga hi kahin lungset lheh nahin. Phatah a vang ikihouto thei pon, ikitoh ji pon. Nopmo nasah jeh a Thailand a najam thu jong kahen. Hung kile kit in imacha nalo pong kate. Harry Sosa hung kit ding hi kicha hih in. Naneo lai jin na u toh nakidel jin, ahivang na u ima nana lo ji poi," atin ahile, Prince Andrew in, "Hiche ho jong chu nana geldoh nalai ham?" atin. King Henry in, "Ibola kahaimil ding ham, kangaidam nahitai. Nadam phat le na inkouvin Harry Sosa hung kinungle tauvin," atin, aphone chu athat tan. Prince Andrew jong hin nopmo asa in, Alan hin apa umchan chu aven ahile nopmo asa e. Darwin holoi in jong Hades call hi angah kit tauvin ahile, Hades in phone ahin bol kit in, akimuto nadiu amun le aphat chu ahin seipeh tai. Chuphat in Alice in jong ameithal ho hi ahin kisuhtup in, ama jong hi che ding hin ahung kigodoh tai. Darwin jong ana kigo chai tan, Alice jong akigo chai phat in aga che in ahile, Darwin in, "Iti kagel vang hin a risky val e," atin ahile, Alice jong hi athipchet in, Darwin in, "Abol dinga hi nakigot momong hinam?" atin, Alice in, "Henge, nanu kahuhdoh ding ahi kati chu me," ati phat hin, Darwin in jong upai anei pon, amaho jong che ding hin ahung kigo tauvin, Sakchai jin, "Darwin thusei sei nangai ding u ahi," ati tan. Chuphat in Pen, Alice le Darwin hi gari khat a hin ache jel tauve. Hades umna mun a hin security jong ahat lheh e. Amaho jong Hades in akouna mun a chun aga lhung tauvin. Mi khat pa hin, "Princess hoilai a um ham?" atin ahile, Darwin hin, "Anung lang trang a khun aum e," atin, amaho jong hin, "Hin kaidoh uvin," ati tai. Darwin in jong gari nung lang trang chu ahong doh in, Alice hi aman dan dan in akhut akeng akanpeh uvin, amai atompeh uvin ahin kaidoh in, amel amu nom jeh u chun amai khu chu ahin ladoh in, Hades in footage a pat na Alice ahi momong e ti ahet phat hin, Princess chu anung langa puilut tauvin atin, Darwin hin asoldoh nom pon, "Kanu hoilai a um ham? Kanu nahin puidoh lou uva ahile Princess kapeh lou ding nahiuve. Na boss pau koma seijin," atin, Hades in, "Chuti ahile ama chu Princess chu hin puilut sah tauvin," atin, Darwin in, "Achang a che nante, kapo nom poi," atin, akeng kanna chu alhep peh tan. Chuphat in amahon jong Pen toh amaho thum hi asunga apuilut tauve. Darwin in guhthim cha in Alice khut kihenna chu alhep peh in, Alice jong khat ho mumu na ding chun akitom in, ama jong ajam tan ahile, Pen in anung adel in amani jong akidel lhon e. Hades in, "Natha thei uva ahile that in," tin thu ape tai. Darwin hin jong anung hi thimcha in ajui tan, Alice chu jam le akisa in Darwin in anung adel in chomkhat jouvin amai ahin khu in Alice chu ahin pui tan. Amahon jong akikhel topi na diu mun a chun apui tauve. Tikah hin pam langa Sakchai holoi jong ana dimset tauve. Darwin in Alice chu pistol a adoi jin, khat ho hetlou kah in akhut kihenna khao chu alhep peh tan. Alice in jong akhut na punga kon chun signal ape in ahile, pam langa Sakchai ho jong hin ahe tauvin, hinle kan koma chun galut lhon in atin amani jong asol lut lhon tai. Amel amu nom jeh u chun Darwin in ahon doh ahile Pen joh ana hi in, aumdan hi Alice le Pen hi songkhol ana kikhel man lhon ahi. Pen le Darwin jong apang khom lhon in khat holoi hi akidalpi lhon tai. Chukah hin Alice jong pam langa alhai doh in Darwin nu agahol tan, Kan le Hin jong chu asung ahung lut lhon tai. Alice jong insung khat a hin agachom lut tan, ama jong akisel in, Hades in ahet phat hin asepai ho ahin kipui in ahung doh tauve. Tikah hin Alice in Darwin nu chu agahuh doh in, jam tate tin ahung jam lhon tan ahile, Hades in ahin mudoh lhon tan, pistol a hin adoi jin, Alice in jong pistol a chun adoi jin, akikap to lhon tan. Alice le Darwin nu jong bangpang khat a hin akisel lhon in, Alice in jong anung kap peh in, Darwin nu hin Alice koma, "Nang nangaichat u ahi bouve," atin. Alice in jong ima asei pon, amasanga hung ho chu aban kap in, "Lungkham hih in, ipi ti jongle nang huhdoh a hung kahi in, kahinkho kachan ding hijongle kabol thotho ding ahi," atin. Amani jong akiselna lhon a kon hin ajam doh lhon tan. Hades in ahin mu phat hin chungnung a pat hin ahin kap suh tan, Kan holoi jong chu asung ahung lut tauve. Pen in Alice teni koma, langa hung lhon in atin, amani jong Pat kom langa chun ajamdoh lhon in, Alice in Madam Sawani hi phatah in ana veng uvin, kei Darwin huhdoh a kache ding ahi, hiche hi ka command ahi atin, athusei dan chu Darwin nu hin ajah hin kidang asa lheh e. Aman jong princess ahi hi ahedoh tan, Pat in Darwin nu chu akaidoh tan, Alice jong Darwin huhdoh ding chun asunga alut e. Ling in gangtah in Darwin koma, Princess hi nang huhdoh dingin ahung e ti ahetsah tai. Alice jong kichatna neilou tah in asunga chun aga lelut tan, Darwin le Hades jong hi ana kidal lhon e. Hades hin pistol a adoi jin, Darwin chu nakhut dom in ati tai. Sakchai in asunga reinforcement ding hi asol in ahile, sepai ho le kan ho loi jong aga lut tauve. Darwin nu in Sakchai koma, Nari hi princess hi chu na, hoilai gam princess ham nei seipeh in atin ahile, Sakchai in, hichu athupi pon, tunia plan jong hi ama gon ahin, nang hinkho ding gelna jal a ahinkho risk a akoi a, tua hi Darwin aga huhdoh kit got ahi ati tai. Alice jong ol ol in achung langa hin akaltou tan, Hades in Darwin chu aman in kan ho loi jong ahung lut tauve. Hades in Alice chu amu phat in pistol a adoi jin akap tan ahile, Alice chu akap kha tan. Alice jong in chunga pat chun step a chun akilih suh jeng tan ahile, tol a chun kho helou in aum tan, Darwin in ahet phat in alunghang in Hades chu aman chah kheh in, amani jong in chunga pat chun ahung kile lha lhon tan. Kidal kit lhon tan ahile, Darwin hi alunghang val in Hades chu amaichang tah a asuhpeh tai. In ho loi jong chun khat ho hi akap tauvin, Hades in ahet phat in achapang ho chu anung kou tan, bomb asem uvin, chikah hin amaho loi jong hi anung jam tauve. Darwin in Alice chu atho tho vang hin kho ahe tapon, ama jong akap liu jeng in, Alice chu ahin pom tho jeng tan, pam langa hin ahin pom doh tai. Police ho in Hades chapang ho chu mi themkhat aman uve. Darwin in Alice chu ahin lhei thopi jeng tan, ambulance ahung phat chun ambulance a chun amahon jong atol lut tauve. Aumchan chu anu hin avet na ahile alungdong lheh in, Darwin jong chu alhi soh soh jeng in, Alice jong chu apodoh tauve. Darwin in anung ajui in ambulance sunga chun akap kap jeng e. Alice operation hi doctor ho in abol tauvin, pam langa hin Darwin hin ummo tomo in angah lal lheh jeng tai. Chomkhat jouvin Sakchai ho ahung lut uvin, Princess phanam atin ahile, Darwin in imacha akihe naipoi atin, Pan in, isol lut u chu eiho mo ahi e atin, Darwin in ahipoi, ima jouse kei mo ahi tin themmo akichan in, Sakchai in ipi hile a result ngah phot phot ute atin, chomkhat jouvin operation kichai hin doctor pa ahung potdoh in, operation a success in imacha atipoi. Vangphatpi in hiche medal hi ana kibeh kha e atin, a medal chu Sakchai apen, hiche hi akibeh jeh a meichang hi atahsa sung asuhkhah lou ahi atin, Sakchai in avet na ahile Darwin a ahi het jeh chun apen ahile Darwin hin aven, a medal pi lungsetna neitah a akibeh chu kidang asa lheh e. Darwin nu jong hospital a hin aum in, Alice in aga huhdoh a, athusei ho jouse chu ageldoh in ahile, ama jong hi alung adong kei je. Sakchai in Ling le Hin hi guard bol dingin anganse tan, adang ho chengse chu apuidoh tai. Alice in jong kho ahe naipon, Darwin hin aumpi chah kheh in, aman jong nopmo asa lheh jeng e. Keiman nang kahuhdoh ding tah sangin nangin joh kei khel in, kei thal a nakikap kha e atin, ama hin nopmo asa lheh jeng e. Chupet hin Sakchai le Pan jong aga lut lhon in ahile, Darwin umchan chu amu lhon phat in amani jong akinungle lhon tai. Prince Andrew jong aphatdom phat hin hotel lang joh chun aum tan, Mona in Alan koma, navan ga kipack in, jingle ikinungle ding ahi. Coronation program a chu naga jao meimei ding ahi atin ahile, Alan hin kanom poi, kapa umpi nang kate atin, Mona in nakinungle tete ngai ahi atin ahile, Alan hi anom deh pon, anu hin nakinelpi pong kate, navan ga kigot in, khulanga napu le adang hon kinem tah a nana nga ding u ahi, chapang nahi tapon. Mopohna nei in lang, mi sulung nopmo hih in atin ahile, Alan hin la agel thei mong mong pon, aumchan chu avet na ahile, apa jong hi alung amo don e. Alice in kho ahen, amang ase in, ama jong a imu thei pon. Amang a hin, Alan hi mi khat in adal in, ajam in ahile, Alice hi atahtah in ahung pengdoh in, Darwin in a-o ajah phat chun ahung lhailut jel in, kei kahi ipi nati ham atin, Pan koma, boss pa koma, Princess in kho ahetai ti gahetsah in ati tai. Alice jong chu alal toh, akichat toh akop in, Darwin koma Alan la pha hinam, hoilai a um ham atin, alunggim tah in adongin ahile, Darwin in tute dia hi nang le nang ding jot nakikhohsah angai je atin, Alice jong chu thoulal sasa in ahung thoudoh in, Darwin akiphat lam ding chu ahet jeh in, imacha gel hih in lang, themmo kichan hih in, imacha kati tapoi. Nang koma dinga chu koimacha sol louva kachangseh a hung kahin, vetang tua hi imacha kati talou pi hime atin, Darwin in ijemtin iphem khat ti tale chun la atin ahile, Alice in, kaseisa hitalou ham, imacha kati tapoi. Nanu kahuhdoh ding ahi kati a kakitepna chu kamolso ahin, nang le nanu hi Harry so jeh in avelin genthei thoh kit lhon pon nate atin ahile, Darwin hi adahdoh nom pon aman jong ajolin, tua kathilbol hi ahiti ding hi kadei ahi. Nang le nanu chunga thilpha kabol nom jeh a hitia hi kabol ahi atin, ama joh hin Darwin joh chu alejol tan, Darwin in, naphatna ho jalin kakipah lheh jengin kipa thu jong kasei thei poi atin ahile, Alice in imacha sei ngai poi atin, hung dingdoh in atin, atouna kon chun adindoh sah in, Alice jong damsel a ahindoh jeh hin Darwin jong akipah lheh jenge. Amani hi akiseidoh lhon lou vanga hi agoh a hi ana kingai lheh jeng lhon ahi. Alice in, ipi ti ham, Alan hi kagel a hile kalungthim anop pon, hijeh chun nei kithopi thei ding ham ati tan, Darwin in jong henge ati tai. Chuphat in Sakchai le achapang ho koma chun, Princess in phatah a Alan hi protection peh ding adei jin, tuti dia hi koimacha jong atahsan pon. Hades in jong Princess hi athi a agel ahitan. Crown Prince dinga hi Alan ahi ding hi ahet jeh a an target kit ding ahi atin ahile, Sakchai jin, Princess Alice chunga thilsoh ho hi ivetna hile Prince Andrew hi ginmo ahin, ama hin Hades ho jong hi vel tampi akihoupin, ahivangin thuchen hi tuchan hin akihechen naipoi. Hijeh chun hospital guard ding hin force koi inge kating. Kanling le Hin koma chun na position ho phatah in kivet phat uvin, keiman Princess Alice hi umpi inge kati atin, Pan le Darwin chu Alan vengbit ding hin asolin, Darwin koma imacha lunggimna ding aumpoi, nei tahsan in, Princess Alice hi safe tah in aum nai tin gel in lang, ama lungmon theina dingin Alan chu phatah in protect gabol in atin, Darwin in jong henge tin achedoh tai. Pan in gangtah in Alan chu phone abol jal tan ahile, Alan hi a-imutna lai jeh chun a phone gin lam hi ahepoi. Mona agalutna hile Alan chu ana imutna lai jin aman jong kithou loi jin, matah a iche ding ahi kati hilou ham. Hung kithoudoh in atin apon ahohdoh in ahile Alan hi anom pon pon akithah sil kit in. Anu jong hin ajol kit in ahile Alan in, kache nompoi katia vel jat kasei hitalou ham, title kiti imacha kadeipoi, chubanga nadei ahile nangman a crown chu kilah tang atin athah imut kit tan. Apa hi ahung lut in, che nomlou le suhboi da jeng tan atin ahile Mona in flight ticket jong min katsa a koi ta a, chelou ahile min boina sem tia angoh di chu me atin, Prince Andrew hin, eini ama khelin chena hite. Kadammo toh kiche le phajeng ding ahi atin, Mona in, iche ahile napa la atin ahile, Prince Andrew in, kapa ding chun imacha lungkham hih in, ken kakihoupi soh kei ahitan, eini hi imacha Mona nanei lhon poi atin, lungmong tah in umin, chutia nalungnop mo ahile, Alan toh laiya na um tan atin ahile, Mona in, nang nache ahile kei jong kahung ding ahi, napa in hitia chu asei ahile, kavan gakipek inge kati atin ama jong achedoh tai. Apa hin Alan koma Thailand mun nangai hi kahenan hijongle na um sot val tan, ina nahung kile phat ahitai atin, Alan jong hin adonbut pon thipbeh chan aumin, apa jong hin aphatsam chu akhoijin, kei le nanu ana che masang kating, nang jong hungin lang kholanga kimuto tau hite atin, ama jong achedoh tai. Achedoh jou hin Alan in apon khu chu ahin hohdoh in, avetna hile table chunga chun apa in letter khat hi ana dalhah peh e. Ahung thoudoh in apa letter dalhah chu asim ahile, apa hin aneo laiya patna alungset dan le ahomtho dan ana jih in, aman jong apa hitia abol chu agel ahile nommo asa e. Mona le ajipa jong in langa kile dingin aum lhon tai. Alan jong gangtah in anung adal gon ahile, landline phone chu ahung gingin, ala ahile Pen ana hi in, naphat phat hinam, hotel sunga chu ginmo thei ipi um am atin. Alan in ima katipoi, na-o chu ipi ti ham atin ahile, Pen in imacha atipoi atin athu chu ima aseipeh nompon. Nang escort dingin kahung e atin ahile Alan in, apha e, ken jong nang kakimupi nom e, Harry Sosa kakile ding ahitai atin. Pen in keiman escort nabol nang kate atin akihou chai lhon tan, amanin jong gangtah in adel lhon tai. Alan jong akigongdoh in, anu le apa hi agahol in, a room agavet na ahile amupon, natongnu chu adoh ahile, natongnu hin, tu tahtah chun apotdoh lhon tai ati aseipeh phat chun aman jong gangtah in anungdel ding hi ago tai. Mona teni jong hotel maiya car kinga chu asunga chun alut lhon in amani jong ache lhon tai. Achedoh jou jou hin Alan hi ahung potdoh in anu le apa chu adel phat tapon, chuphat in aman jong anu hi phone abol pei in, anu in jong phone ala in kipah tah in akihoupi in ahile, chupet tah hin bomb ahung poh in, Alan in jong anu le apa vang hi iphem khat ti hinte ti hi agingmo tai. Tunia episode 8 isei u hichan hin ana chai taute.